Loh, gue mau ngeprank si Mila mumpung dia lagi di WC, mau gue prank batuk darah ya kan, nanti gue ketuk kayak kan keluar kayak merah-merah tuh, gue pengen tahu sih rasanya di kayak gimana, penasaran kan, liatin. Oh. Lama. Ini mah kamu disantet. Bentar. Aku jadi baskom. Siapa yang berani nyantet kamu? Aku gadang tuh orang. Gimana? HP. Tolongin, Mi. Duh, pahit.